2018 simi bo bai ang malaikha, malaimani pore bo ano proposal khaikha, hwnkhe ang proposal khaikha, hwnkhe ang emne receive mane to wngkha, receive to khlaikha, khlaimani yagulo bo bai thang mane kok salaio amswkno do, hwnkhe aboni pore ang sakha bono nwng aswk ano hamjakha hwnkhe aswk kaijaknani hwnwi khe uansukha hwnkhe ani family bai malai phaikha, ani family kunu saya sa poito ang wngwi manya, omo hai khe sakha, abono hai khe sai bo bini yakni family ni borokno direct ri hoka, bini guardian rokno ri hoka, o jaga omo hai khe thangdi hwnkhe thangwi phaimani yagulo borok direct wngkha sapaikha hwnkhe ani nokni borok rokbo gosikha, ang ani nokni borok ta ageno sajak, mane omo hai mo hai tophano nokno phai sapaiya sa ang wngya, amo hai khe sajak hwnkha hwnkhe wngya hwnwi sakha hwnkha hwnkhe olo bong nokni borok phai wngkha hwnkhe wngkha wngwi khe aboni pore hwnkha khe guardian guardian malai laikha hwnkhe to thangwi akwino tongkha, thangwi akwi bihik bwsai hai khe lasuwi akwi thangwi tongkha, hwnkhe thang tongmani yagulo aboni bisingo 15 o hwnkha hwnkhe bo baireo porinani Bangalore o nurse training khlaina hwnwi khe ano request khlaikha. A request khlai phuru ang gosiya nangkha ano kaijak kwlangdi, nakhe court marriage khai kwlangdi hwnwi kwlang sakha hwnkha hwnkhe bo pura promise mane kubui khe sao je nangya nwng ano bisas khlaiya hwnkha hwnkhe bahai khe wngnai, nwng ano bisas khaina nangnai, nwng chini hamjakmani no nwng aswk se bisas khlaiya, nwng wngkha court marriage se nango, amo hai khe sangkhe da hamjakmani to mokol mukumui no bisas khlai mano hwnwi khe uansukwi aswk bosor se tongkha hwnkha hwnkhe bo 3 bosor naisingna tamo, amo hai tangkha 3 bosorni bisingo nwng ani nogo tong tongdi, ang je phaiya sak hwnwi khe ang sao. Hwnkhe bong nong borok bo same amo hai khe sao, bo kwrwi phano chwng tongo, nini joto khorcho joto wngkha mane wngkwi tongnai, ah jaga phai tongdi hwnwi khe tongkha, indo thik ase hwnwi khe tongkha. Hwnkhe tongmani yagulo kok to motamuti salai akole kaham kwrwng khe tong tongo, kaham kwrwng khe tong tongmani. Ihi aphuru kok swngya kho. Hwnkhe kai 2017 o hwnkhe kok swngkha. Bo 15 o thango hwnkhe bo 2 bosor pore kok swngkha. Kok swngmani 7 August 2017 o kok swngkha. Kok swngmani yagulo hwnkhe kaijaknani hwnkhe aphuru borok tini sao ta kaijaknani hwnkhe chwla phai salainai. Chwla phai salainai samani yagulo hwnkhe kai chwlani bini guardian rok saka, kainai wngko, kainai hinwi khe date rwkha, Phagun mas wngko 20 tarikh o ta. Date rwmani yagulo hwnkha khe chwla kaijakna gosiliya. Chwla kaijakna gosiliya hwnkha hwnkhe a kaijakna gosiliya no saliya, amtwini saka, tei kisa bai course complete wngkha thu. Hwnkhe do thik ase course complete wngkha thu hwnwi hinjaokha. Hwnkha khe ang aphuru gosiya, tang omo waisa o waisa sao, norok o bisingo se kainani hwnkhe kok swngo, tang age age kok swngkha ba. Amo hai khe samani, nwng aswk bosor se naisingkha, tei kisa bai complete wngnani, tei bosor kaisa ni bagwi naising maya haida, nomuna hai jatri potri wngkha khe do. Acha thik ase, wngjaokha hwnkhe nogo phai borok teisa sabajaokha, date to rwliya, mak mas wngnai hwnwi khe. Mak mas wngnani hwnwi khe wngjaokha, jephuru mak phaikha, aphuru tamo hwnjaokha, chini gusti o mago kaimaya, chwng obo date change ma khaijaonai. Hwnkhe do, date change khaina hwnkha khe 2018 da phaikha, 18 phaikha hwnkha hwnkhe 18, 19 akhini kwchar wng tongkha, hwnkhe phaikha hwnkha hwnkhe thang, bongro tophon thango ako, aboni pore chwla je saka, ang nwng bai tei kaijak manliya, nwng bai kaijak kwlai khe ang thwinai khe tamni bagwi hwnkhe ang saimanya, tamo khe nwng ano rang da rwi mano, bike da rwi mano, omo hai khe saka hwnkhe ang saka ani pura sompoti phalwibo ang omo hai khe aswk wngkha nukya, nwng to agi nuk tongo, ang no kwrwi nugwi tongwi, nwng khairogwi se nwng ano joto kisu khalai tongo. Ang bo jaga mano khe agini agi lai thangkha, tabuk kok khna tongliya, rang se joto kisu, rang se joto kisu, rang se nango, amo hai khe saka hwnkhe ang kunu phano saliya, hwnkhe ang bini oro tong tongkha, bini oro tong tongkha, mane bo ano torture khainani suru khlaikha, torture khainani suru khlaikha, hwnkhe tophano ang nokni nokhorya, nwng ano bwtharna muchungkhe ano bwthar phano sidi ang oro nokhorya. Nwng omo hai khe hwnkhe tabuk ang kisani bagwi thang tiro phai tiro hwnkha hwnkhe ang ani babu songno ani bagwi ani ma babu songno pressure rwna muchungya. Nakhe nwng ano bwtharna muchungkhe total oro bwthar sidi, mu hindi, jesa phano hindi hinwi saka. Hwnkha khe nwng thwina muchungkhe thwidi, nwng thwikhe se ani lama poriskar wngnai, nwng thwina muchungkhe thwidi, tobo ang nokoi ani nokni bitni baireo thwidi hinwi sao. Bitni baireo total thwidi hinwi sao. Hwnkha khe erpore hwnkha khe omo hai khe mang tophano bo thang paikha, hwnkhe saslap maya sini ang nogo phaikha. 3 din ni pore nogo phaikha, nogo phaimani pore bo phatsa khai buphuru phataro thang paikha saimaliya, hwnkhe ano to Facebook, WhatsApp jotono block khai tongo, hwnkhe ang kunu saimaya, hwnkhe ang ko bui Facebook o nukha, hwnkhe sapaikha, ang ko ani mwnai khoroksa phaisibkha ta kumui borok jang thangwi ko er photo photo bujang khe ang naikha, naimani pore ang nogo phone khaikha, bini bwtano phone khaikha. Phone khaikha, "Dara, norok bahai khe Kulojit no omo hai khe phatsa khe riho," ang kunu saimaya khe bini dara sao, "Hai norok salaijakya doba," hinwi sao. Hwnkhe tei kunu sana kwrwi kha, salaijakya doba hwnkhe kunu sana kwrwi kha, bini buma songno call khaikha. "Ma norok bahai khe, babu, ama norok bahai khe, mane, nwng phatsa khe riho Kulojit no, ano thaisa phano swngya oi," hinwi saka hwnkhe so. Hwnkhe chwng bo saimaya thanani date rok. Hwnkhe sao, hwnkhe ang saka, saimaya hwnkha khe nokni nwng guardian tei nijini bwsa phataro nokhornani bahai khe saimanya wngba hinwi saka, bahai khe saimanya wngba hinwi samani, hwnkhe chwng saimanya hinwi saka, chwlano phone khaikha, phone khaikha khe bo ano hamya hamya kok saka, wngko saka, jatri pori saka, aboni pore bo teisa nogo phaikha, Nogo phaimani yagulo ang tok thangkha. Ang thangwi khe ama hai khe phano hoda hamno. Hwnkhe ang sajak, ama hai le ang na muchungya, ang bui hai dorbar nogo kaui nono ang songsar khana muchungya. Tamoni bagwi hwnkhe ang nono hamjago, hamjakmani bisingtwi mana muchungo. Hwnkhe saphano bo bujiya, nwng tamo khlaina muchung khlaidi, nwng case khlainai, ang nono case kaijakya, hwnkhe ani reason phunukdi, ang Hi, ang saimaya hinwi sao. Saimaya hwnma bai khoroksa koijonani life nosto wng tong, ang saimaya hwnma bai. Hwnkhe khe nwng jikunu kaisa reason phunugwi nwng nangkha, ano hakchal thangdi, ang tei dorbar nogo ang kana muchungya hinwi sakha. Hwnkhe khe ang saimaya nwng case ta khlai tong, tamo khlai tong, ang obono saimaya, nwng jesphang khlai tongdi. Omtwi omtwi thangano ang ri rwano, rangni kunu wngkok kwrwi, amo hai khe sao ta bo ano. Ang khe uansukgo je, mane, ang khe bo log logino delete kha, ang screenshot na narwgwi tono, hwnkhe khe bo delete khaislam maya, koi ekta tongo je, obo nini baswgwi. Ani Kulujit ani bwsai. Tei khoroksa tongo hwnkhe ang mane saimankha, mane saimankha pura proof to nukya, ta mobile o proof tongo ta, soi soi mokol bwskang to nukya. Sikha. Borok bai baksa no JNM khlaio aro, ko nursing khlaio ta, ko Bengaluru o, ko nursing college. Borok, aboni bagwi ano nwng, ano hakchal maya khe nwng totally nwng thwi thangdi, nwng thwikha hwnkhe, mane ang tongmani bagwi bong nwng borok accept khlaiya, amo hai ta. Hwnkhe tabuk je chwlani kok, amo hai khe sao je, chwng to kaijaknani, ang kaijaknani hwn tongo, bong khe saka ang kaijaknani hwn tongo, 2000 para o je saka hinwi khwnaka, ang kaijaknani hwn tongo, wngkha April maso bo tamo wngwi wngkha khai, case khlai. Buphuru case khlaikha, abo bo thana o khlai? Omo Jirania thana o, 15 tarikh o. 18 tarikh o. Jirania o. Hwnkhe tabuk phano, a jaga thanani je wngkorok kun phano wngkok khlaiya kho, chwng ang naio ta, justing naio ta, abo mane thang do. Statement bo naharkha, PS ni. PS ni. Ni swng paiya kho, sudo aro swngkha. Aro swngwi saka, tei adino chwla je dino, kagoj rio, FIR rio, adino, chwlani guardian phaikha. Chwlani guardian phaikhe, chwlani bini babu saphaikha, omo ani boma. Chwng bono kunu torture khaiya, chwng bono bwsa hwnwi maya nangwi tongo. Abo thik ase, bong nong boro ano bwsa hwnwi maya nango, abo thik ang saimano. Hwnkhe tophano a sao je, bwsa se, ani bwsala se bujiya khe chwng tang khainai se ang ta. O kok bai niya bwlai sakha hwnkhe, a je bwrwi police wngkha twi hwnkhe aswk tamni bagwi wngkok khlaiya ang chwng, tamni bagwi inform khaiya, case khaina se ta. Hwnkhe ang to chwlano already char panch din chwng sajak. Bo ta ani total ani khorang se khna tongjakya. Ani khorang khna khe je phone tan hwnkhe ang SMS ma khlaikha. SMS khlai, SMS khlaikha, ang case khlainai nini kunu kok sajaknai ya tong last o. Phiya bo a somoyo kunu kaisa reply rwkha hwnkhe ang obo hai bo nogo chagla kha. 12 bosor running choli. Ang naio omo hai je, kaisa ang ani ungkoni, mane ani je sonman, man sonman, aswk bosor thang tongmani tei ani lasima sisang tongmani, ang oboni bichar naio ta, ang oboni bichar naio, mane bini yango, mane swngmung phai tongma. Justice naio, ang naio. Mane omono kaham khe bichar, mane kok khlai tu hwnwi khe ang naio ta. Chwlani bumung khe Kulojit Debbarma, hwnkhe bini babuni bumung hwnkhe Sudonyo Debbarma. Bini para hwnkhe Batik Photiksora, Kamalghat, post office no, Kamalghat, hwnkhe 7 bosor kai tongkha bini. Hwnkhe aboni pore hwnkhe borok kaina kainani hwmang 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 aswk kai tongkha. Tabuk koi bosor kai tongkha? 12 bosor kai tongkha ko. Thang tongwi ma 7 bosor kakha, tabuk oko kha. Obono o buma bupha daily no hwno, oko kayu kusu ta wanadi chamajwk, kusu ta wanadi haimang sahoro chwngno. Hwnkhe aphuru kok swngwi okoi paikha, hwnkhe ang lerjak kha ta kainani, hwnkhe yang nogo bo sori hamya, tamungno tam songno ang wana kha ta. Hwnkhe bahai khe ang buini oro phano bikha biri phano bwsano kainani, bono ang dabi rok khai tong tei ko yango. Abo se borok kainani mang hwnwi sao, kainani mang hwnwi sao, hwnkhe kwswk kwrwi kha, tabuk khe ulo khe chwlani bukhugo se khna kha, bo bai kai khe ang thwse thwinai. Bini bai song sai tong ta jaga chwng thang phuru, bong nogo thang phuru bini bai sao. Oko ani kuya ba, o bwrwi bai ma kaijak khai ano Bengaluru ni kwthwi se ma tubunai hwnwi sai tong bwle hwnwi sao chwng thang phuru ta. Bini buma buphani gana achugwi sai tongo. Hwnkha ang hwnkha, bo thwina se hwno hwnkhe norok bahai khe kainani kainani hwn musuk bai mwsano kunu khaphai mano hwnwi ang joliui mwktwi bo kok kha. Kabo kabo kha ang a dino joliui. Norok bahai khe kaina kaina hwn chwla tongo, chwla nogo phaijak, obse borok phaiya rok hwnwi sao, phaijil. Wngko plan kai tong khana ta chwng phone pang khai nai di hwnkha. Plan kai tong khana bo tabuk phone rom glak hwnwi bini kumui bo sao khora. Joli man tong maliya ang khai. Tabuk khe tamo wng lai khe ba ki kaijak nani gosi sok liya? Tabuk khai chwng khai kai liya no hwnwi tongo. Kai khe ang ani bwsa jeba mung sang nai abo. Ang kaina hwnkhe borok jotono oboni soi potro nang sinai. Ani bwsa thangwi tongwi nani. Buma bupha wngwi tamo nai norok? Chwng kha ba kaiya. Oboni risk ma nanai ta, abo kainani nangna dino bo chwng bongni. Bwrwini abo hai khe bini jibon nosto wngwi thangkha, buma bupha. Ang saka, ani bwsani somoi bosor phaikhai thango, bosor phaikhai thango. Borok aphuru madhyamik da rwkha mano, borok thang phuru. Hwnkhe iko college college paise, college college paise nokhorwi phaikha ani bwsa. Hwnkhe tei bwswk bongno naisingna hwno. Tak bini mwnai si college habwi si ko painani nai tongkha bini se ulo hama se. Hwnkhe tei bwswk bongno nai tong sina ba. Abono chwng tabuk boni bagwi bichar nai ta. Tam bumtwi khaiman hwnwi. আস্তে, আস্তে, চুপ, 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 কেউ কথা বলো না। আমি একজন ছেলের লগে ইয়ো। কি নাম? কুলজিৎ দেববর্মা। বাড়ি? তার বাড়ি কামালঘাট বাটি ফটিকছড়া। এরপরে আমি তার সঙ্গে মানে মঙ্গলাচরণে হয়েছি, মঙ্গলাচরণের পরে স্বামী স্ত্রীর মতো আমরা থাকি। এরপরে এখন ছেলেটি বিয়ে করা রাজি হয়নি, তার জন্য আমি জিরানিয়া থানাতে এফআইআর করছি। এক সপ্তাহ মতো হয়ে গেছে, এখন পর্যন্ত জিরানিয়া থানা থেকে কোনো রিসিভ কপি দেয়নি। এফআইআর হয়নি? এফআইআর কি হয়নি এখনো? আমরা তো এফআইআর দিছি, তারা রিসিভ কপি দেয়নি। হেরা ওই থানার বড় বাবুরা কইছি, যদি ছেলে না আয়ে, ছেলে না, আমরা রিসিভ কপি দিতাম না, এমন কইছি। আজকে ছেলে আইছে, কুলজিৎ দেববর্মা এখানে আছে। আপনারা কি চান? আমরা জাস্টিস চাই, আমরা বিচার চাই, আমরা বিচার চাই। আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি নবাদি সমসদর পাড়া। বয়স? বয়স 26। ছেলের বয়স কত? 30। কি করে? তার nursing, GNM, part time job করে বেঙ্গালুরুতে। ঘটনাটা 2000 সালের দিকে তারা ইন্ট্রোডিউস করছে। ইন্ট্রোডিউস করার পরে 2-3 বছর পরে ছেলের বাড়ি আর মেয়ের বাড়ি তারা দুনো পক্ষে রাজি হয়েছে। রাজি হয়েছে পরে দিয়ে সেটা তারা ইয়ে করা হয়েছে, মঙ্গলাচরণ করা হয়েছে 2017-তে। তো 17 তো গেল, গেল পরে তো তারা বিয়ার ডেট ঠিক করছে, ঠিক করছে পরে তো আবার আইসে চেঞ্জ করে দিচ্ছে ছেলের বাড়ি তারা এসে। আইসে পরে দা আবার ডেট দিছে এক সপ্তাহ ডেট, এক সপ্তাহ তো গেল, কত এক সপ্তাহ দিন গেছে, এখন 2019 শেষের পথে। ছেলের জিজ্ঞাসা করছে বিয়া ইয়ে করবো, এসএমএস করছে, ছেলে কোনো রেসপন্সই দেয় না। মানে কি আরেকটা বিয়ে কি অন্যদিকে? আরেকটা এফআইআর এসএমএস এ দেখছি, মেয়েটার ফটো পাঠাইছে, তোমার বদি কই সেটা তাইরে পাঠাইছে পরে দেখছি, এসএমএস এ কইয়া রাখছে, কথার গুড নিউজ কইয়া রাখছে, তে ছাড়া তে বাঁচতো না। মানে মেয়ের বাড়ির আর পক্ষ তুই তোর লগে বিয়ে করতে গেলে মানে লাশ নিয়ে বিয়ে করতে লাগবে। এখন মেয়ের বাড়ির পক্ষ থেকে কি থানাতে এফআইআর করছে? হ্যাঁ, এফআইআর করছে। পুলিশ কি কইতেছে? পুলিশ কি কয়? পুলিশ কয় এখন মানে সেদিনকে যেন এফআইআর দিয়ে গেছি আমরা, কিন্তু আমরা রিসিভ কপি দিছে না, কইছে ছেলে আইলে পরে দিব, এখনো পাইছি না। আজকে আইছে? আজকে আইছে। কতদিন হয়েছে এফআইআর কপিটা তোলা? 18 তারিখ আই গেছিলাম আমরা। 18 তারিখ আওয়ার পরে ছেলের বাবা আইছে, আইছে পরে দা একটা লিখিত দিয়ে গেছে, ছেলেরা আজকে শনিবারে নিয়ে আসবো, 22 তারিখ। ছেলেটার নাম কি? কুলজিৎ দেববর্মা। বাড়ি কোন জায়গায়? পাতিফটিকছড়া। কি করে? নার্সিং কমপ্লিট করে আইছে। এখন আপনারা কি চাইতেছেন? আমরা চাইতেছি ওখানে বিচার চাই। বিচার চাই। হ্যাঁ, আজকে এই এলাকার একটি মেয়ে আমাদের কাছে এসে অভিযোগ করে যে 2013 সাল থেকে একটা ছেলে, তার নাম কুলজিৎ দেববর্মা, তার বাড়ি ভাটি ফটিকছড়া, আন্ডার পিএস লেফুঙ্গা, তার সাথে প্রেমের সম্পর্ক ছিল এবং আস্তে আস্তে ওইটা শারীরিক সম্পর্কে পরিণত হয়। আজকাল ছেলেটা মেয়েটাকে বিয়ে করতে অস্বীকার করে, এই কারণে মেয়েটা থানায় এসে একটা অভিযোগ দায়ের করে এবং তার অভিযোগ মূলে আমরা একটা এফআইআর নেই। এফআইআর নিয়ে আমাদের তদন্ত শুরু করি। FIR number, Jirania PS case number 55/2019, under section 376, 417 IPC। ওর নাম কুলজিৎ দেববর্মা, তার বাবার নাম শ্রী সুধন্য দেববর্মা, ওর বাড়ি ভাটি ফটিকছড়া, পিএস লেফুঙ্গা। কি করে এমনি ছেলেটা? সে বেঙ্গালুরু একটা কোনো বেসরকারি কোম্পানিতে চাকরি করে। তাকে কি অ্যারেস্ট করা হয়েছে? হ্যাঁ, ওকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে।